Wis ngarep ora ning galengane. Hai guys, tutorial Ngusung pade manual. Tarik kenceng-kenceng, nek ora kenceng brodot. brojol. Ya, orang brojol maning brodot. Ada kartu itu, apa ya? Kayak jadi gambarnya ditawan kamu. Ya wis digambari terus ku nak kirim ya dino. Kapan yang ini ngapain sih bagus banget iki nang kana. Bubur besar, berat bubur, alas pokoknya sih Wis ngarep ora ning galengane. ya tuh kalau gowo sirin masak. Aduh, tanggal 6 itu beres. Yo, saya nggak ikut. Rombongannya tahu, iyalah, masa rombonganmu. Kok nggak ikut lagi ke Jogja ya kan? Nggak masuk. Nggak apa-apa, nggak masuk ya kan? Kita lagi jalan-jalan. Aku nggak tahu. Hai guys, tutorial Ngusung pade manual. Tarik kenceng-kenceng, nek ora kenceng brodot. Nek ora brodot, nek ora kenceng berarti brodot. brojol. Ya, orang brojol maning brodot.
Ngitung jangan 123, 125. Biar ngebut kayak Honda. Gerakannya patah. Nah, kalau CBR ya rawan sasis patah cuy. Oh, Aku kan sendiri. Sendiri. Kan lumayan aku ngangkat di shopping. Dir, tarik dir. Ada terlalu nu kan betul kok. Ngusung aku. Orang itu.
Mana?